Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Mdiri jimla wahe le daho linu, ikao edi ujereza aéroport zo ndraru zahe masiwa, ikao ngezidjaka za balo zikofanya hazi holiho des vols domestiques, sha ngamdjuwao ze vols internationaux à passagers, les zikao ufanyishiha. Yapvo irenge shabaha isho, ridje rieleze ndrongoo ze ndrongoo izo, na uonesa ezafanyishiha, ka utsongeza ze ndrongoo zinu, leo zidje zimkinishiha. Yapvo ntsina ukamle, umbeshelani marahaba, pvo mwadjibu invitation namfanyia, nikao ntsomfanyia ni djana, rirekebisha elera, metsa nyimdja, yapvo iyo ionesa ukana nganyina huba ya uinformer Makomorien ezidjiriyo harumwa entsi. Yapvo ndo unika apvaha mdiri jimla ya sege ze makao. Leo. Marhaba. Watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndo ukaya leo neka riparana pvanu, mauri de hale zaelezesheha, de hasibabu ya hubuwa i aéroport, wakati iliyo amba mwezi wa mars, i daula ya Komoro irenge ze mesures za hubaya ze vol commercial international. Donc, baanda ze vol izo zizilwa, yapvo wadjiri ndrongoo zindji. Leo neka ridja ngaribuwao, yo wadjibu si udjeleza hosoni mwanyu, mwelewe za bari ndrini rabaya djana, za bari ndrini rabuwa leo. Ndo ukaya, hama de namna mdjuwao ye likafadi bovu, iliyo amba de larema idunia kamili, ne de uwade wa coronavirus, ikao ntsi zindji, ndi bovu, zindza ntsida raha ne Komoro, waremwa mangavu no uwade unu. Vavo urais wa idaula, Imamu Azali Assoumani, hafikiri, haonana ne matechnicien wahahe, wa ize institutions zahe ko gérer uwade unu, hata warenge hatua ya ukamba wantru wazie ze avions zidje. Namdjuwe amba wakati uwo zi pression zaka, hau wananyatru walio mwendze, wakwenshi i gravité no udziro wa uwade unu. Zi pression zo wasi rako zipara, rako iriwa, raimenasehwa, amba mana kamsibaya ntrini. Ntsaha Wakomoro wangamie. Zo uwade unu Wakomoro pvanu be Azali asifanya semblant. Zo pression ndi mbovu rakwambilwa zo. Be mdjuwa amba hatua de ini ntsi hatua nyangu. Mana umuhimu watru ndo hafadhwi ya maraya wa Komoro. Wakati wa hubaya zi avion udja wantru wabaya. Basi kamshindru imaginer zi pression risiparao rina mwezi takriban pvanu hwendra. Pvanu mana kamsibuwa ntrini. Wantru wasangamia, ya kibe isangamia. Basi wantru walio Bushini, si wafanya djedje, walio Tanzani, walio. Mwelewa amba intsi hatua nyangu. Vavo zimbio zatru rako zendra baada wantru wabaya, mana tsisijua ma journaliste amba pvalo wanyu kamdju fereshe ya mtru. Mana la hakika ni kava maraisi duniani wako lazima ni wafereshewe hale wajere corona ini na maraya wao, basi Azali pvwakiambeli kako lazima nadungwa. Wao natso mtafadhwalini, mfanya jitihadi, ta mumfereshe ya mwankuraje, sikamba mwahikia ntrongo za humrema. Be mdjuwao mumreme, be zo za humferesheya, kamsijua mwamferesheya. Natso mtafadhwali ntrongo mwifanya, mana ra mengoni mwe zintsi, iliyo amba wafa washashi, wasikwa no uwade washashi, na zizo pia zika tartibu za biswara na hikima na utaalamu ndo watsongesa renda tara waswili pvao. Pvo nimwambia namba henda tarenge décision inu. Mana président na hamu ya hubuwa, be kasina hamu ya hukamba nikabuwa, wadonu rudurege, vavo zi madhwamana rontsi pia rakofanya hazi. Rangu suku, rabaya, wantru waonana harumwa plateforme, wantru wafanya katiba na mtwala wamba nika leo raisi wa daula aja ariri. Arambiya amba atsabuwe zi frontières. Ntrini nde ya lazimani zike, ziparuhane, tarishinde rimrassurer, ridjuwe amba risibuwe zi aéroport. Hazi zo zifanyiwa ne ma techniciens wontsi, wa santé, wa aviation civile, wa aéroport, wa géréo i institution, i géréo i coronavirus, hunu Komori, wontsi pia rika harumwa angaliana. Namwamini amba rangu mwezi 6 wa juillet, uraisi wa daula ashemeza hadjidi bavu harumwa lisiwa la Ndzuwani, amba zi frontières lazimani zibulwe. Be rangu suku iyo, rika harumwa hazi za utsaha, rifanye rangaliye zintrongo technique, ziloleyanao hususwani ne iswiha. Ridjirassurer amba rahulawa hunu Komori, rahungia hunu Komori, be zi mesures zontsi pia zirengwa ili rishinde rihafadhwi ya maraiya watru, rishinde renyese ne zintsi rendrao amba risirenge zi dispositions za ukamba ramwendra hoho, be kavasiwa nde utsoko wontsi utsodjuwao ungie intsi yao. Vavo zihazi zo zifanyishiha. Nakotsaha muone amba jitihadi nyengi zifanyiwa na ma techniciens iliyo amba masuala yanyu yatso twenda zaidi zaidi humwenyesani, be nakotsaha nimwambe namba ilawa shaka amba le 7 ini yarongolwa, ze aéroport zatru zisijibu, hususwani aéroport international, mana yo nde rakara raibaya, zo iliyo amba des inter-îles, zivoli zisifanyishiha, vavo i international, zivoli zini zisijofanyishiha, watsina mba taabu. Ngarijibuo ya mahutadjio yahe dunia, ngarijibuo ya mahutadjio ya hunu ndani, yapvo kapvatsi mba ndrongo wandru wadjo hutiya hwetswanuka, babala, babala. Izi karadjadjo djuwa urenga décision hama nda inu, ribuwe ze aéroport neka karidjaona, karidjarassurer ye muhuu wahe daula, ukaya ze ndrongo pia zikantsi. Mana imionano rakahuifanya, akauruzisa nde masuala ya huhafadhwi ye maraiya, ye masuala hena raiya djo djuzisa, nde yayo akahandza yawa djirassurer, adjuwe arenge hatua inu, idjuwe yende. Ewe nyi ma journaliste nganyina fuvu kuu, harumwa rirassurer ya maraiya wahatru, rirassurer na walio pvondze, uka i Komori kapvatsi hatwari, tsoko yontsi, wandru urenga avion hata wadje. Rudi risaidilane, mana hunu dahoni, wandru wadjao, pvanu ze mesures rarenga, sha ngarandzao risaidilane, mana ngamdjo kaya, sitsi wandru wangu. Hunu aéroport, mathalan, mengoni mwa ze mesures rarenga, ndo ukaya, e shofera na mndru mdzima, ndo wadjo badili, soit mndru mdzima na i passager, wahundjia hunu. Andzao upashiyo, yadungane na mndru mdzima. Ndo udjo kondjia hunu. Mana, ngamdjo kaya nge bidi respecter zila mesures, kapvadjabidi wake fidjo djindji la wandru watso pashia. Le fidjo na riligérer harumwa wandru wapashiao. Sha neka ridjuha mndru mdzima ndo pashiyo, yapvo ngedjo ka ndziro hoshinda rigérer ze ndrongo izo. Donc, yapvo ngarimtsahaoni, i sensibilisation ishinde ifanyishihe, mana mengoni mwa ze mesures, ndi nkuu rabidi relewane, ndo ukaya nde namna iyo, hena udjo hunu, ngebidi yadunge ndzia za sharia. Mwelewe amba ukaya i commission yahe ntsi wa igérer i covid, ne aviation civile, waonana ili ze mesures za ukuruhusu hena uroho hunu ndani, ze conditions yabidi yake nizo, no ndo zikufanya ze tests za lazimu na conditions mbali na mbali, ikao ngazipubliewao. Mwelewe ukaya ze conditions za hudja hunu ndani. Sisi, mengoni mwa ze ndrongoo ra, wandru waonesa, he, ze conditions izo ngazipveshewao ze compagnie, wontsi pia, hena ona maslaha, ukaya ngudjo Komori, ngebidiyo yadjibu ya mahutadjio yandzihwa ni daula ya Komori ya publie. Mwelewe ukaya hunu ndani, ngapvo zifanyishihao apvaha mana i ouverture ini yambwa ngiyo progressive. I ministère de la Santé waonesa ukaya heze ntsida zahao apvaha neze installations zindrwadjine ikao raha kazidjafanyishiha, zabidi zifanyishihe. Ngebidiyo wa gérer vol international ndzima hena usiku. Yapvo ketsonesa ukaya kapvana udja vol cargo, mana izo kazidjaka zaziwa. Ketsonesa ukaya kapvana ufanyishiha vol za ho masiwani, sha i vol ikao nde ilawo pvondze, idjao ike ndzima ile iruhusu ya matwabibu wadjuwe wafanye ze hazi, ra umroho, ra umdjo, ridjira suro ka wapashiyao, wapashiya, kapvatsi uliyo na uwade, na wadjao, kapvatsi mndru ya hadja, ikao ngasina doute ya uwade. Muamini ukaya ze ndrongoo pia rizitwali, ha upvwadzima ne sirikali kamili, ha upvwadzima ne ma conseillers wa président, ha pvwadzima ne madhwamana wahe transport aérien, ha pvwadzima ne iswiha, e ministère yahe santé, rifanya hazi pvwadzima, pia rirassureana, e namna ridjo fanya ze ndrongoo zinu, hata intsi yahatru itsidje ndjia harumwa taabu. Yapvo apvaha, ngaromba Mwenyezi Mungu, uka e maraya, na hena upashiyo, ngudjo renge ze dhwamana zahe, hadjo kana eka ngudjo hunu aéroport, ngebidiyo yakene cache-nez yahahe, ngebidiyo yastehi watsidje wanadamu wendji, rihantsi hunu ndani, heni mahala, harumwa wandru wapashiyao, zila mesures zafanyiwa, ngebidiyo zistehiwa, ngebidiyo wandru waelewe ukaya rihantsi namna ya uka wandru wahose mihono, zo nde namna ze ntsi, zontsi pia zifanyao, ngamdjuo uka ricommandé na matériel zindrwadjina za hudja rijadidishe zaidi ili ouverture totale ishinde ifanyishihe e makati yadjao. Yapvo watukufu, tsikahandza nimrengeni leo ridje pvanu, nimbosheleni marahaba ho pvweze ngayo nyi tukufu zahanyu. Hata mshinde mdje, ili ndje nimunishiyeni, ha uwadhwihi, ha uwakili wanama, sontsi pia ikao nde raka ufanya ze hazi zinu, ha ile dzina lahe dhwamana wahe ziwandza za ndege, ndje nimwambiyeni uka le 7, ngasi harumwa e rendez-vous, ne ze hazi zo zandiso fanyishiha randzi hale, iusiku wone ka udja namlawe taradud, ukaya ze vol ngazidjo fanyiwa. Heze ndzia za sécurité, heze ndzia za sûreté, na heze ndzia za santé, kapvatsi mba taabu itsoko uyontsi. Yapvo ngamdjo kaza yapvo, neni mbuliyeni, hena uliyo na suala, ya uzise ili ya maraya wontsi pia, mwana Makarimu ngudjo renga masuala yanyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Faisal Soulé, journaliste wa Newton. Ya aéroport ikao recevoir wandru wendji, wakafanya hazi, ikao wandru wonese va-et-vient. Baada mdjini wonesa ukaya ngawena vol ndzima international hena usiku. Wandru hazi wangu waredjei hazi pia, au walio djaha nusu nusu. Suala linu saka ngaribu ze vol international. Est-ce que dunia warikubali ya pvatsu sisi? Ngwadjo korikubali ya kudo henda mali za kwenda ya, ngwadjo ka sharti zindrwadjina, zipasao wandru wazi, ze Komori, wandru wa wandru wazi. Zisa wangu djibu. Kairi rudo djibu, ili rudjo djuwa uka. Hamwando, pvanu ramba, pvanu namwelewo ukaya, ni kandru wamba ngwabuwao i aéroport, ketsonesa uka ze ntsida za mali, zahe aéroport ngazidjo shinda zirenge wandru wa hazi wontsi pia. Mana inu ngaribuwao ha hutsaha rihuyi, nde économie ye yontsi pia yahe ntsi. Sha zinu tsi ndrongoo ka ngaribuwao, sisi nde rakarabaya, ike ngaribuwao ha namna zahatru, hau rikaribaya ha problème technique, i problème yelawa. Wade nguo, neze ntsida financière karinoso hundri hapvaha. Na aéroport raka u recevoir avion sita mfukare usiku, recevoir avion ndzima, yapvo ngeonesa ukaya ze ntsida kazina ukaya. Nana sisi e mapesa yondjia ha avion. Neka kapvatsi avion, yapvo kapvatsi mapesa. Neka ngapvo avion ndzima, yapvo e mapesa ngayo mashashi. Donc, karina udjo hamba ukaya ngariparao wandru wa hazi wontsi pia wadje. Wandru wa hazi hunu rikaribaya ne rikana wandru wa hazi pvanu. Rikaweshi ha taabu, sha zila mission zahatru, kazidjaka uruhusu, rambe ukaya pvatsike hata, pvala saya yadjoka ze mission rakanazo, kaubidi wake wandru wa hazi 10 au watsanu, idjo karuwarumia. Mana kapvatsi vol. Sha ze mission zahe aéroport zini sawa ne ze mission zahe majeshi. Donc, e majeshi, mission yahawo ya uhafadhwi e maraya nde sécurité yahe ntsi. Wake paix harumwa ye ntsi. Sisi rinikiwa e sécurité yahe aéroport, rishinde ze avion zidjuhe ha usalama, zikentsi ha usalama. Yapvo karidja na udjo hamba ukaya ngasina problème hata pvatsike mndru pvalo djo do fuye wandru. Yo kayina udjo mkinishi. Sha neka waka 10, aridjo angalia neka ngwao watsanu ngedjo tosha. Iyo nde ze namna raka ufanya. Donc, mwelewe ukaya yapvo neka ramba wandru wabuwa le 7, yapvo ke cela ne veut pas dire ukaya ringe bidiyo wandru wadje hazini pia le 7. Iyo tsi nde namna iyo. Ngaridjo andisa ndasi no waliyo, tsionana na ze service zontsi pia mbali na mbali, ili wanonese ha uwadhwihi i besoin zahawo hena mdzima, neka ya mwanadamu, neka ya matériel, ili ridjo djo urenga ze ndrongoo zontsi pia ha haraka. Donc, namdjirassurer uka upande uwo kapvatsi mba taabu. Ye hurassurer dunia, pvanu sisi Komori, karidjaka rabaziziwa. Sha, si nde rakarabaya. Apvaha siribuwa. Kompanyi djo ona uka ketsu hudja karina henda rezi ngari hamvu. Wo wadjo ona uka ngwadjao ngaridjo warenga. Sha ndo humrassureni ukaya zila ze institution rifanyao hazi ndasi nao za dunia, rirenge ze disposition, mana randzi usiku wandru wabaya, ngapvo ze formation zifanyishihao en ligne, wandru wa hazi wa hunu wontsi pia, ngwaone ze contact, hena mndru ze mission zahe, namna hindri ni nde ridjo fanya hazi ne sûreté, ne santé, uwade unu, namna hindri ni nde ridjo fanya ze mesures zahatru za sécurité, no uwade unu, namna hindri ni wandru wa exploitation ndo wadjo fanya hazi, no uwade unu, pande wontsi kandzani mrassureni uka ngarifanyao hazi ndasi na aviation civile, ngarifanyao hazi ndasi ne ACI, yo nde likungumanyo lahe ze aéroport zahe Afrika, na idunia. Donc, wandru wao pia, hena rifanyao, sha ngari collaboreo ndasi nao, ili ridjirassurer ukaya ze hazi ridjo kofanya, sha ngazidjibuo ya mahutajio ya dunia. Marhaba. Docteur Ubeidillah Mshangama, RCM 13 na Facebook FM. Ngatsoka na sirikali, wakati waka promettre enveloppe harimwa baadhwi ya mashirika ya daula, ili hudja yasaidie, justement, harimwa wakati udziro wa madaula. Rikandza ridjuwe ye ba ADC, mshili mhundru yo usaidivu wa sirikali harimwa mbweza aéroport zinu, wa sirikali, watsotwali abana mwabuwe, wanu mdjanga mdjo mbuwe kamtsina shuwa. Ipvanu sirikali financièrement, wamhimiliani, ili wamsaidieni, mshinde mwendjeze za hanyu. Suala la pvili, bwana kandza ni uzise bwana directeur. Wonesa yao, ya ukana, wandru wa hazi pia kwatsuredjei hazini. Sha nusu ya wandru wadji waredjei hazini, nusu kwatsuredjei hazini. Ehe, ya hata mpaka enda pvahanu aéroport na mshindo mdjibwe mahutajio ya wandru hazi wa hanyu mwapveha chômage. Wadjau, nana wandru wadjoka hudja, wadjoka harumwa ntsi, mbali na mbali, ngapvo wade, ngapvo ntsi wade wendjeza, ngapvo ntsi wade wapvunguza. Eze ntsi izo, udjoka handza yadje. Ze condition hindri, walo pvondze udjoka handza wadje. Ba ngapvo condition mahususu ya ntsi na ntsi, au hena mndru ulo harumwa ntsi utsaha yadje Komori, ulo djuwa yadje. E mdjeni na Mkomori pia ni. Umdjogo sawa, inga walo ma prioritaire, inga watso walo ma prioritaire. Uyeleze mbapvi ili wadunga washinde waide, bwana directeur. Ewa, marhaba mendji. Pvanu ngapvo suala, li suala lahe wandru wa hazi, ukaya ngashinda uridjibu ye mahutadjio, yo kobidi uzise wandru wa hazi, sha mimi ngamdjo hambia uka, randzi wa ze dispositions razirenga, ne ze miadi rarenga, usoni mwaho wandru wa hazi hata uhundra ilelo résister. Kapvatsi mndru wa hazi ikao ngudjo hamba uka kadja hundra ila haki yahe rakubaliana, randzi wakati randjia harumwa crise. Ha udziro unu renao. Isirikali irihimilia, kerisaidiao. Izo wahamba uka ngwarisaidiao, ngwasanao. Mana wanu ngabidi mwelewe ukaya, ze ntsida, owade unu, wakati wandru wabaye ze frontières, yapvo hena mba hindru, zi prévisions zahe daula, zakaubidi zindjie, kazitsundjie namna ladhimu. Sawa nasi. Karikana, kaufanya chiffre d'affaires ya milioni 5 usiku, idaula kaufanya 1 milliard, sha pvo namwelewe ukaya, idaula inu yo yenshi, hazi ndjiyao. Kapvatsi avion, e-commerce isi hintsini, kapvatsi tourisme, économie itsabalia. Yapvo, idaula waonesa ivolonté. Randzi usiku ye muhuu wahe daula yaelewa ukaya ye secteur yahe transport aérien, yo nde i secteur mengoni yakoza hakuu rane zi société zindrwadji. Mana zi société zindrwadji na zikoza pvao. Sha wo walio swafi watrenda i transport aérien. Yo nde ze compagnie, yo nde ze aéroport, yo nde aviation civile. Yapvo, yeye haono uka ngebidi risaidiwa. Risaidiwa mwando. Ridja ho mwezi zoni hunu wareleza uka ngapvo wanatabu. Mana wanu ngebidi mwelewe uka ngapvo twamaa. E sirikali wakaunikiwa uka ngamsaidiwao tant de millions hayi corona, she mapesa ayo. Ngapvo wa traduise ha cachet na djau, na djau yatsudja mapesa. Ngapvo ikao raha hata uhundra pvaha ze procédures zahao za udébloquer mapesa ikadja waswili. Donc, yo nde mana pvafanyishiha wana retard wanu, ikao karidjanikiwa. Sha, mimi tsika udjuwe nda mi ne ze banki, warinike na uonese za ukaya e sirikali henu wakati warinikao, ngaridjo dja rwanike. Muamini ukaya, e namna riboye aéroport lelo, sha zinu risaidiana ne sirikali, riwono, warikubali ukaya ngwarisaidiao, ili rishinde ribuwe, na wo wandiso risaidia, yapvo upande uwo, kapvadjabidi pvake doute uka ngamtsuambilwa ukana mtsuenda mwabuwe. Pvao kwatsina shughuli nasi, ngashi concerté nao, rione namna ridjoshinda rifanye, hata pvatsidjiri problème. Donc, imbapvi iyo, wo msaada wahe e daula ya Komori, na inamna e rais wahe daula arenge ze ndrongoo izo, kapvatsi mba faille, hata pvatsidjoka balbala itsoko yontsi. Naam. Naam, uno nga kahani. Wandru wadjao, wanga mtsika wabuwa, ewa, tsika handza nionese ukaya. Pvanu towa condition. Ikao ngazidjo publielwa. Kasitsina woyi wala woyi. Mana iswiha yinu ketsina uka Mkomori, ngudjodjuwa hudja, watsina uka hafanya analyse, hafanya test, sha mdjeni li yabidi yafanye test. Ze mesures zatsongesa wandru wabaka baya, zinu mesures za santé. Santé yapvo kapvatsi mzaha. Yapvo contrairement wa Komori, ngebidi ze ndrongoo zinu wazirenge mihono mili zitsidjo transformewa. Uka udja Komori ngiyo ndziro. Ina mna utsarenge hafadhu. Ze mesures ngizo ndzima. Kasitsina mdjeni, kasitsina Mkomori. Zo ngarinika we compagnie. Mana ngaridjoenda hata harumwa mesure uka compagnie idjo baliya mndru ikao kadjadjibu yala mahutadjio yahe ze recommandations yahe daula ya Komori, ngaridjo sanctionner. Yapvo iyo ketsina Mkomori wa umdjeni. Henu udjo hunu ngudjo nikwa urudhwa. Hama hena ntsi, leo neka ngwendo Shini, Shini wapveha enamna yahao wabidi wende. Farantsa wapveha enamna yahao, ainsi de suite. Donc sisi, iyo nde namna rirengao ze ndrongoo, uka eze mesures zinu pia, ikompanyi wakati wahenda, wende ndo wahule billet, ngudjo hambie izo wabidi ufanye, avant ya udja aéroport. Sisi, hunu heni mndru ngena responsabilité harumwa ze ndrongoo zinu. Izi pvatsu, harumwa ze ambassade zahatru pia, ngazidjo pvehwa. Wo watowa ze visa, udja Komori, wa informe. Ka Komori, hone kangwe wendo, ngandza udjao, ngandza udjao. Wahenda harumwa iyo ndo utsahe visa. Wahenda harumwa ikompanyi, ngwendo wa informe. Ukaya karino djo hulize billet, neka kudja présenter djao, wa présenter djao, wa présenter djao. Zo pia, indjia leo harumwa ila philosophie yahe umsafara, uwade unu utrilwa harumwa ila filozofi ya msafara. Donc, namna ila uko hambilwa ukaya, kuno udjo pashiya neka hubaliya mba hindru ya hatwari, nde namna udjo hambilwa leo kwa, kuno udjo pashiya neka kudjatiya cache-nez. Mathalan, neka hudja aéroport, kudjatiya cache-nez, yawo kuno udjo pashiya. Sha izo mesures izo piya, rikubaliana na idunia, ukaya iyo nde namna zabidi zikaye. Donc, parti iyo yapvo, wandru watsike na harara hata, kapvatsi shirika laziwa, sha heni shirika nge bidi lidjibu ya mahutadjio yahe ye daula ya Komori, ye namna wahamba. Ali Abdou, wenda weza, ena suala mdzima, ungamayi. Ila mwandzo sami nsi upande wahe udhukura makumanya ya daula usone area, ama OSI, no wasaya. Est-ce que wandru se mwadjuza? Eka mwadjuza, edjabu la lini. Ila pvili nde la husu ze test surtout, parce que ele raone test nge bidi traitement final. Mfikiri baba yarimwe hadisi, tsena, ndizo musa muhantsi muhantsi. Ewa, marahaba mendji. Pvanu, leo, pvanu OACI, mndru i représenter unde aviation civile. Pvale likumba kumanyo lahe aviation civile internationale lo lishiyao, yo nde ze ensemble ya heze pays za zikao zisinyi convention ya Chicago, ikao i aviation civile hatru ngiyo, donc i représentant wahe aviation civile yahe OACI, nde aviation civile yahatru. Yo nde mana ikao hena ndrongoo riko hifanya hunu, sha si wadjuzayo, waivalide nge ritriya ndziani. Donc, ze ndrongoo zinu piya riko zifanya ha hazi pvwadzima, mana mwelewo katsi no shinda ndjiye harumwa ze détails piya, sha OMS, Ministère de la Santé, na wala, ili rirassurer ukaya wa santé wakubali inu, inge djudjo fanyishiha. Aviation civile wakubali, au niveau yahe transport aérien, ze ndrongoo zizo fanywa namna inu, ze ndrongoo izo piya, wakati raka ufanya hazi, zikahangaliwa, zihindrinwa, rivalide ze ndrongoo izo, nge nde raka heleshe mhuu wahe daula. Donc, mbapvi iyo, ngamandzo mdjirassurer ukaya, re IATA, ra OACI, re ACI du monde. Wandru wao piya, tsimwelezani pvanu, ukaya, heni wandru izo wa concerné o, ngasina, pvo ritsodjuwa rahenda, wandru wa déplacer, wahenda harumwa ntsi, sha, wandru waka udjihundra ukaya, zi formations zika ufanyishiha en ligne. Wako kama expert, ikao heni ntsi iliyo, wala itsi nde Komori bahi. Sha ze ntsi piya, yapvo wandru waka ukantsi harumwa mahadisi ya internet, wandru wa échange, hena ntsi wahuzise le suala, wala ye inu ngaridjo fanyaje, sa aéroport yahatru yo ntiti, i condition ridjo fanya hindrini, aéroport yahatru yo nkuu, condition ridjo fanya hindrini, ile nimrassurer nu ukaya neka mwishiya ntsi, yamba ukaya nge ibuwao, sha ila ndapvo ikao wandru wa concertéana ze ndrongoo piya ili zindjiye ndziani. Donc, Komori neka ngaribuwao, sha makungumanyo yayo yontsi piya, ngaangaliyao. Maintenant, wandru waibuwe ze vol ngwadjo dja watunde, ndaone aviation civile, aviation civile hunu tsena kwana urantsi, ngwadjo dodja wahangaliya, ukaya est-ce que ze dispositions zila kapvadjadjiri mba ulemevu, warappeler uka inu kedjabidi kedjao, inu ngebidi le katiba linu mwasinya mwamba ukaya, wandru kwadjotiya cache-nez na hunu ngarona wandru kwadjatiya cache-nez, pvala wakaubidi wake mahala ya uhose mihono neka risuona, pvala yakaubidi wandru wake na distance ya 1 mètre et demi, au 1 mètre, na normalement ngarona hama kedjatimu. Ze ndrongoo piya, wadjo kamatso, ha utsarekebeshe nde mana rahamba, kakasubuwa piya. Ngaribuwao hambapvi, rifanye expérience, ribuwa vol ndzima, ze ndrongoo ngizo barabara, c'est bon. Ndo harumwa mbili, ndo harumwa ndraru, hata ridjirassurer uka tout va bien, ribuwe sawa, hama ndo wakati ya kauka, ze ndrongoo zireprene, namna la pili. Ze 30 000 izo, mkana baraka, hena upashiyo, ngudjuo. Yo tsi affaire ya ukaya ngarindjiyao, ye daula ya Komori. Harumwa ze ndrongoo izo, ye namna wazifanyao. Iyo, yo tsi ndrongoo ikao ngwaifanyao watriye faida. Sha zinu namna ya hukaya, ze test zila ngazireveneo trop cher, harumwa ye daula. Donc, ikude, nde namna iyo, donc, ngona ukaya, leo hena djitamko kangu pashiyo. Ye hwende nde afanye test inu, utsidje wangaliya nde mna 30 000, pvane billet, yodjo henda hata 1 million, wala kutswenda uzise mwenye kompanyi, uka hafikiridje. Donc, inu ku ya hadja hasibabu ndo wade unu. Sontsi piya ngarelewo ka zi dispositions zinu piya rirengao hunu. Normalement, izini uku, mana ka, yaani mapesa ndiyo yarumishihao. Ne, e daula ya Komori hake djadja djitamka harumwa e question ukaya, ngwaendjezao e mapesa yahe ze aéroport, zi taxe, ba ze coûts zahao zendjeziha. Yapvo ndo utsaha nuhelezo ka leo neka ye testing yambwa 30 000. Ça, c'est rien par rapport yaheze charges zahe daula wazifanyao horenga hobwe évoluer. Yapvo hena passager, yaono ka ngu pashiyo, ngweleo ka ye utsaha passeport, ye utsaha billet, nge bidi yafanye ne test. Kapvatsi hata mba ndrongo yapvo djo hamba ka pvanu ngapvo mndru urendwa naye. Alitabu, naam. Mimi ntsina suala na précision wa. Tsikandza ni ngamshiziwa yeka eba harumwa ezi hazi mwazifanya tadjeri hondelewo. Mrudisa mndru ya coronavirus, reka kahudja, reka kandza pashi. Ndo suala ya handani. Suala ya pvili, hama nde daula ya Tanzania iketsi djunganya sawa ne ze daula, wana wamba ka wo, e corona kwatsu amini kadhalika ndrongo za zilo baadawo, eba muhadisi dalila. Masuala mandayi. Ndio. Ama, au timizi, samahani tu, samahani. Uvumbua avion ndzima. Katsudjuwa ka inu par semaine, katsudjuwa ka par mois, katsudjuwa ka par an. Kandza ridjuwe ye avion ndzima inu ya mfumo, ya mwezi, au inu. Naam. Voilà. Naam. Pvanu ye avion ndzima inu par jour. Ani, mana namwelewe mba ndrongo. Ka techniquement katsira hamba ribuwa le 7. Au ketsone soka eze compagnie pia, ngazidjotsa. Zinu namdjoka eze compagnie zo pia zienshi harumwa udziro. Yapvo sisi nde hudjitamka uka à partir yahe le 7, ngasi tayari. Yapvo hena compagnie ngedjo djitamka. Sha umuhimu, réforme aviation civile, mana réforme wane service de santé, uka eze ntsida zahawo walo nizo. Ngwadjo shinda hena usiku wa recevoir avion ndzima. Yapvo e créneau inu yo gérewa nayi, na ze autorisation zotolwa na aviation civile. Odo wadjo ono ka, ayi, ye mfumoraru rinika Air Tanzanie, yapvo nikawa i Ethiopian wamba ngwandzao wadje nde mfumoraru, ngwadjo ambilwa ka, ngapvo ye mfumone, au ye mfumtsanu, au yaho raha yatsu, itsona hindri ni mdjodjuwa udja ye mfumtsanu. Au mdjodjuwa, Air Madi wadja wambe uka, si ridjodjuwa udja djao. I Kenya wambe uka, wadjo dja sha ye vol inu international nge gérewao pour l'instant, iyo tsi ndrongo idjoko homa, ngarendao hambapvi hambapvi, sha ngaridjéreo ndzima. Yapvo ketsone soka Kenya kana udjoka na vol mbili harumwa semaine. Mana ngedjo djo mkinishiho ka mfano, ngapvo compagnie ndraru, nde zadjitamka uka ngazandzao zidje apvaha. Kenya, Air Madi, mfano na Ethiopian. Mathalan. Sha pvo, Air Madi yamba uka, mimi ze ntsida nilo nizo apvaha tsina ushinda nilo dja hena usiku. Sha mimi ngamwandzo ndje usiku udzima ne ndo évoluer. Mana indri ni inu sawa, pvanu ze compagnie zinu ngizo en difficulté. Na apvo nge bidone ka ngazidjao zikena mabiria. Na apvo ngamdjoka wandru wadjo ko voyager apvaha. Wo wandru kao ngwaona muhimu hakuu, hakuu. Sha utsi mndru amba uka ngwendo harumwa tourisme. Ende atembee. Sha wo mndru kao nge bidiyo apashiye, parce que nge bidiyo yende angalie swiha yahe. Nge bidiyo yende yaye, wana hahe ngwao hula, ne mdrumshe hahe, nge bidiyo yende yawaingari. Na wale hula nge bidiyo wadja wa, ngapvo muhimu wadja waone famille hawo. Donc, ze ndrongo izo, ze vol zinu kazino tso djo handisa, sawa, wedje ke ngapvo difficulté. Donc, tsika handza nimonese inu kaya, iyo mtsike na harara, ba rasi ra aviation civile, ngaridjo collaborer ensemble, ili rishinde risatisfaise zi besoins zahe ze compagnie, namna zidjo dji manifester. Sha nimweleze inu kaya, suala uzisa uka rihadisi la sina Tanzania. A Tanzania wakati waka urenga ze décision zahawo izo, kwadjaka hadisi dawo nasi. Pvanu hena ntsi ngiyo souverain. Kwelewa, ishi convention ya Chicago, yonesa uka harumwa transport aérien, hena ntsi ngiyo souverain. Donc, yapvo ze mesures zahatru si Tanzania ngangaliyao ye namna wadjo djihafadhwi. Sisi ngaronao ye namna ridjo djihafadhwi. Yapvo, sisi karitsuziya Air Tanzania itsidje Komori. Ngaronesa uka hena udjo Komori, nge bidiyo ya répondre ze critères zinu. Hama nde namna wo wadjo hamba uka, hena wendo Tanzania, nge bidiyo ya djibu djau. Hama nde namna wa Farantsa wadjo wamba uka, hena wendo Farantsa, ngandza djibu djau. Donc, zinu tsi ndrongoo ukaya rihadisi la sinola, au rihadisi la sinola. Zirangaliye ze réalité, hena ntsi ngiyo ne ze réalité zahayo, ngiyo ne ze moyens zahayo, ngiyo ne ze nshida zahayo. Yapvo karina djo hamba karidji comparer o sawa na Dar es Salaam, au sawa na Bushini. Ngarangaliyo ze réalité zahatru. E ma techniciens wontsi piya wakahangaliya par rapport ya heze réalité rilo nizo, e namna ridjo fanya. Et puis nweleze uka utsidiwaze, ukaya harumwa ze vols zinu raka urapatrier wandru wakaudja hunu, rihundru uka za wandru ikao wakana le bungu. Sha eze dispositions, hama nde namna iyo, wa isolewa, wa évacuelwa, wapvehwa harumwa ze lapitali, e namna ladhimu. Baada wafanyiwa ze test, warengwa, wapvehwa harumwa ze lapitali, iyo nde mana mwaka mwaona, ukaya à peu près wakahundriha harumwa 44 cas, 44 cas, harumwa wandru wala kahudja. Sha e namna ye santé, wa gérer ze ndrongoo na aéroport na aviation civile, kamdjazienshi. Sha zigérewa. Yapvo ketsonesa ukaya neka, ridja yapvo ngarifanyo ze vols zinu, karina udjo détecter cas. Iyo nde mana raka urenge ze dispositions, sha rirenge ze namna, ne hena namna ridjo kofanya uka, neka mndru ngu roho, kadja présenter, au ngudjo djuwe ke hafanya hata ye test, sha hodja aéroport, wandru wamsante na fièvre ndziro, wandru wamsante djau, ngudjo isolewa, e ma docteur warenge décision kaya, e mndru weyi ngudjo ruhusiwa apashiye, au ngupvehwa lapitali, ende afanyiwe test nyindrwadjina, sha iyo tsi ndasi hunu. Sisi hunu e rôle yahatru ndo wa faciliter, washinde wafanye ze hazi zahawo, e namna ladhimu. Donc, partie iyo yapvo, mutsike na harara, zi dispositions pia yazirengwa, rahuroha, rahudja, henu udjo undriha uka ngapvo signe, sha ngudjo, ngapvadjoka ambulance, zidjoka hunu permanent, hama nde namna mwaka uziona wakati raka hwendeni, henu udjo hudouter ukaya mndru woyi ngena symptômes, ngudjo pveza yapvehwa mahala lazimu, ministère de la Santé kedjalala, ikote iyo yapvo. Naam. Marandzi, ngapvo ya kateni. Assalamu alaikum. Habiba Mutadjio ya Halima Kotara, kwenye serikali, kwa mdemande, ukaya kama mtu mwenye zori, de cet espace au niveau de l'accueil, au niveau ya urenga ze bagages. Kotara nidjuwe, est-ce que ze dispositions izo zirengwa, est-ce que Mutadjio ya kubaliwa ne serikali, eka mdjo kofanya dje ha ulimiter la fidjo ya heze, na uwali ha mziro mandao. Marahaba. Ewa, pvanu, mengoni mwa ze ndrongoo ikao zihutaji hama ndizo, ika beaucoup plus ndo hudja na huroha. C'est-à-dire que ho hudja, wake cabine opvondze, idjo songesa, ridétecter mwanadamu randzo opvondze. Eno utsona problème yadjo yandji. Haya, neka rimhundru uka ngena problème, pvwaka cabine ya ukaya emndru wo nge biliyo ya isolewa. Pvwake matwabibu yapvo wamgérer, wewono uka ze ndrongoo kazitsi nyangu wamtrie harumwa ye ambulance, wampvehe ho lapitali. Donc ze ndrongoo izo zikubaliwa ne serikali. Pvanu rizambao zone de tri na zone d'isolement. Ze ndrongoo izo zisa zikubaliwa. Ta pvanu rumwambiaoni, e ma techniciens déjà, ngwao harumwa eze hazi ya huconserver wadjuwe zindjie ndziani. Pvanu nesa karitowa muhula ya uka ngarendao hata le 7, ridjodjuwa hamba uka ngaribuwa lelo, sha pvo ngapvo wanahazi watiti watiti riwafanyao, ili rishinde ridjibu ya mahutadjio ya lazima ni yakaya. Hama nde harumwa ikote yahe départ, ronesa ukaya nge bidiyo pvwake préfabriqué, idjo hakati wandru wafanya weke, na wandru wabidi wafanye enregistrement. Wakati e foule idjo dja yendjeze hosoni iho, sha harumwa ye aérogare yahatru, ngiyo ntiti kayina ushinda irenge wanadamu wendji ne ze hazi zandzo zifanyiwe ne santé. Donc, ngarifanyao e préfabriqué iyo, déjà mahadisi ngafanyishihao, na i société, wandru ngwao harumwa e mahadisi, sha nde mana nandzo nimonese uka, iyo pia ngendjiyao harumwa e cadre ya ukaya, zifanyishiha pia nde udjo hamba uka, ngaribuwao pia, ze ndrongoo pia. Sha pvaha, ngaridjereo, haye namna i espace rilo nayo, neze indrini. Sha rahendjeza yapvo, yapvo, cela veut dire ukaya, heno, Heni compagnie ngedjo djuwa hudja inamna itsahao, ba ngasina espace ya ushinda rifanye ze hazi namna lahi. Ewa, ola kadjikati, mizi. Une précision. Iyo isa ilimité, wa pvanu ngodjuwe inde mana namba uka imaraya ngabidi warisaidie. Mana mwanadamu yo upafanya msafara hata wasuli Komori, yapvo walo Komori, walio hunu wadja warengo wandru, ndo wakodja no msadjadja. Mana hena mndru ngwandzo elezo kaya, ye mndru wahe ola, ye mlemevu. Ngwandzo onese ukaya, ye mndru wahe ola, halemewa nge mwade, na iyo hazi, kofanyiwa na wandru wa hazi wa aéroport. Donc, umsadjadja ola kautsu hudja ne mapassage. Umsadjadja ola ngaudjao na wandru wala wa hunu wandzao wende. Donc, hula pia, riwonana harumwa ze service. Riwonana harumwa ze service. Mana ngambidi mwelewe ukaya, aéroport ngapvo service zindji zifanyao hazi. Ngapvo la douane, ngapvo immigration, ngapvo gendarmerie, ngapvo wanu walio wafanyao ngushere mfano VIP, ngapvo walio ne maduka, wandru wao pia, pvanu ngamonano ndami nao, ha janibu, ha janibu. Ha huwa sensibiliser wa dao na wandru hazi wahao warenge ze mesures zahe santé, nu informer officiellement ka ngaribuo le 7, ne ze dispositions zarengwa nda zinu. Hena wandru, djana tsi recevoir wahe ADC, tsirudi tsi recevoir wahe l'armée nationale, gendarmerie, la douane, PAF, wontsi pia, ho shinda i pvake collaboration. Donc, ngamwandzo nuhuraswiri ukaya le fidjo ilo kalina ukaya. Mana gendarmerie ngwarengo zi dispositions zahao. Randzi hula i armée ketsuruhusu wandru wandjia wendji hunu. Mndru ndjio hunu ndo ule na ndrongo wadja wazifanye. Yapvo riruhusu ka passager ngudangano ndena mndru mdzima bahi. Ili yadje yamsaidie mahala fulani. Waitimizi, magendarme ngwadjo ka pvala, waone hena mndru atimize mission yahe, yambilwe ya rohe. Ili riéviter pvatsidjiri msadjadja. Donc, ndasi na la douane, rishiliana namna ya ze procédures ridjo ndo fanya, ili riéviter pvatsibwa koli ya wandru, pvatsidjiri msadjadja, no passager yatsilemewe, hena djo fanya zi formalités ya pveze ya rohe. Donc, service ya facilitation ngiyo yapvo, ushinda isahilishe ya mapassagers pvatsike tabu. Sha ndo helewa, rambiane ndrondrondro, mwandru waelewe ukaya, hena upashio, yalawa ndro dahoni, ha? Mndru ulione mwandzani wahe, ulione mndrumme wahahe, yamlahe ndro dahoni. Iwaswili portail pvala, mwambie au revoir. Sha mndru atsike uka, nge bidi abuliwa ndje hula, ta ndje hula umwiso ngudjo djihundra uka nge harumwa ye avion ngwendo mlahe na ihwa yendao. Relewe uka ze ndrongo zinu, zindza udjihafadhwi, sontsi pia. Mana waihafadhwi mwananyu, yapvo utrende udjihafadhwi, ngono uhafadhwi na wasaya. Donc, imba pviyo na mwelewe uka, ize dispositions zirengwa, sontsi pia hunu, ngarifanyao hazi, ha utsaha risécuriser maraya, mndru atsike na harara uke mndru wahe udjo dja aéroport, ngudjo dja ulawa, hunu mahala sécurité. Ngaridjo humsaidia ndrondrondro, hata ashinde afanye msafara inamna ya ladhimu, rimsaidie wafanye msafara hadja ndrondrondro, hata ashinde yawaswili harumwa ye makazi yahe. Nitsukahandza précision, kana sehemu waka watowa condition ndraru, ikao nge video, aéroport wadzi répondre, enge wadjuwa eka handani ndo ushinda wadjuwa. Enamna wandru, mapassagers, wadjo upashia pvatsina hitilafu. Pvanu enregistrement hata wadje waswili harimwa ye avion, ze moyens de sécurité. Ngapvo upande waho wandru wa hazi wa aéroport, ikao ngwakao harimwa ze comptoir na izo pia, namnadje wadjo ko sécurisewa, ngapvo upande waho maraya wako kapvondze, grand public, namna wadjo ka usécurité. Kandza ridjuwe namna ze ndrongoo zidjo ko fanyishiha pvaha, ne namna zako fanyishiha hale, tafauti ngedjo kahe. Ngapvo upande wahe ukana ye Union Européenne waka watowa liste ya ntsi ikao ze ntsi izo ngazidjo djuwa henda harimwa le bavu lahawo. Afikiri kama Komori ketsi harimwa ye liste iyo, harimwa le bara la Afrika. Ye ngapvo mahadisi baina yahatru ridjuwa ukana wandru wendji wako udja hunu wako roha, wa wandru wako ula Farantsa. Ngapvo mahadisi upande uwo ukana lidjuwe lido henda no kudja harimwa ze ntsi za le bara la Union Européenne. Ewa, marahaba mendji. Ngamdjwandisa harumwa le suala la mwiso. Mwelewe. Kapvanu ngapvo rôle ya ntsi, ngapvo rôle ya compagnie. Raha sisi daula ya Komori katsina compagnie nationale, ikao ngarendao mbio yende Europa au yende Farantsa. Sisi ngasina aéroport rigéreo na espace rigéreo. Donc, sisi, karitsundjia harumwa balbala hama ndiyo, yo hususwani yo wandru walio na compagnie, ntsi ilio na compagnie, na compagnie wao ndo waendao harumwa démarche hama ndiyo. Compagnie sisi ritowa e namna udjo kubaliwa udje Komori. Yapvo haina compagnie ilio iho ngendo mbio idje. Neka leo ngapvo mahala wandru wambilwa ka watsende Farantsa. Ha? I compagnie iyo kana démarche leo Ethiopian, ye ngudjo wana, ya rassurer, uka ma passagers ya wabaliya mana Farantsa, wo watowa condition. Na si karoha hunu renda Farantsa direct, wala karoha hunu renda Europa direct, wala karoha hunu rendi. Donc, ngamwandzo nuhelezo ukaya, raha wandru kwadja waswili daraja hama ndiyo. Idaraja rawaswili wandru tsumwelezani ukaya, sisi ndo hangaliya e namna ya udjiraswiri, ukaya hena udjo Komori katsina uwade unu, na hena uroho katsubaliya uwade ndatrie ntsi mwananya. Iyo nde ze dispositions zilio apvaha rendao nizo, ze dispositions za diplomatie ho raha karidjandjia. Harumwa ile suala lahe aviation civile, tsimwelezani pvanu ukaya, sisi ratasi ra mtsana ra masihu, hena disposition rizirengao hunu, ngazivalidiwao ne aviation civile. Donc, kapvatsi namna ya ukaya wandru wakena mbashaka itsoko yontsi, uka ngapvo ndrongoo razifanya hunu aviation civile watsodjua, au ngapvo ndrongoo zidjoko fanyishiha, zidjoko tia aviation civile harumwa problème, sha wandru wao, tsimwambiani ukaya, ra santé, ra aviation civile, ra i aéroport, wandru wao sontsi pia ngarifanyao hazi ha upvwadzima, ili zivoli zipvire ha usalama. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mbadilwa hembe za ndrongoo zinu. Idjo renge sura inu ba, ngetsungu baki kawaida ya kaya Ndzuwani na Mwali. Ndiyo. Ewa. Marahaba mendji. Ha Ndzuwani ra Mwali mwahenda ngamdjo hundra uka, déjà ngapvo mabadiliho yaliyo. Zi habari zahe zi cache-nez, zi habari zahe kutrilwa, wandru urengwa e température, ze mesures, ze ndrongoo zinu, sawa na zisiwa zindrwadjina ngazifanyishihao. Sha hunu hatru ngizo renforcé haku, haku, mana hunu ndo mahala rindini hao, welewa, ngandzao moyens zindji zatsukaya, hulaka, huleze wakati ugérer flux yindji, hama nda hunu, donc kapvatsi nécessité ya aménagement zindji. Sha hunu, ngapvo nécessité ya aménagement, ha ukaya ye mesures barrières zini, distanciation, ngeruhusuo wandru watsike wendji harumwa i salle d'enregistrement. Donc, ye mbapvi yo, ndiyo nakahandza ndredjei mbapvi, na rassurer mwanama ukaya mengoni mwa ze mesures razarengwa. Hale, wandru wakaundjie namna wonao maslaha. Kwa mndru mdzima kaudjua baliwani wandru 10. Apvaha ramba mndru mdzima ngubaliwani mndru mdzima. Hodja huna djapvehwa. Ya uka kapvatsi mabadiliho. Donc, na iyo kaino ko kanyangu. Mtsishelee, wandru watsidja ambilwa, yapvo nyinyi ma journalistes na mdo saidia mwifanye sensibilisation. Djana ukaudjua wende uhimi, pvala, ndawe na mwananyaho mfanye enregistrement. Apvaha, ngandzao, wola afanye, a émettre, nge wawe, ahitimizi ngwendo, nge we udje. Ze hazi pia iyo nde namna zidjoko fanyishiha. Neka mwende mwone ze bande d'enregistrement. Inamna yakaufanyishiha. Hale ukauhima pvala, umnika ule biya ho ili. Apvaha watrilwa vitre tsaila, ikao wewe kutsuka en contact na yola mndru ufanyo ze hazi. Wendjia harumwa i salle d'attente, mkaudjua mkantsi, sawa, iziri namna za kantsi. Apvaha ngamdjo hundra ukaya, pvo hari watrilwa, wakushila croix, heni mahala watrilwa croix, iyo tsi shiri djodjo ukantsiliwa. Yapvo wengo kantsi pvanu, mndru adjina kantsi pvanu, sha pvo hari kapvatsu kantsi. La des ikao aviation civile wakahandza wadjirassurer, uka ze mesures izo, rizirenge namna ya ladhimu. Wahundrihe eze liquide. Ukaya hena mndru ya santa ukaya mhono usauhumu kotsi urele sambari, yadjuhenda piye pvala yatiye zire ila gel, ze ndrongoo zidjuwe zi, zo nde ze mesures ya muhimu, harumwa ze conditions zahe aviation civile. Sha kapvatsi mba tabu itsoko yontsi, yahatru ndasi nao, hena rifanyao, ngarishawirianao, ngariwafikianao, raizitria ndziani. Kapvatsi suala ri, na, ngetso informer ni karla hiki tout à l'heure, Madame Fatima Said Islam, ikao ye ugérer ze VIP hula aérogare international, ikao tso ili mlaiki pvanu, ya kudja ya shangirie, mwe mafala yanu, kaitsoka nganyina suala particulier mwadjandza muzise, kaitsoka ngena intervention pvahe, yo ngedja djuri taabisha hata. Suleiman Ibrahim, Zikolo Central. Ni suala lahangu, tsikandza nidjuwa pvahe nde message fort ikao DG, udjwandza wibehe usoni mwa ye mashirika ya hizi avion, na ye mapassager wontsi pia harumwa ze dispositions za mwenye. Yeah, marhaba. Ye message fort nde uka hena compagnie i collaborer, wangalie ndro, wastehi izo ikao nde zatolwa, ze recommandations zatolwa ne daula ya Komori. Tsidjari djihundru aéroport, kadi ho randza udje shindani. Ngatsi kubali hapvahiza passager, opvondze iho udja hunu, neka ye mndru wo katsudjibu ya mahutadjio yaheza hamba. Ngatsi kubali hauliza billet mndru upashio, neka katsi rassuré ukaya ye mndru ola ngudjibu ya mahutadjio yahezi tsahao. Bien sûr, ngapvo udjudjo uliziwa ye billet un mois, deux mois avant, sha ngebidi wahentsi service ya huconfirmer 72 heures avant yahe vol, ukaya wandru wala pia hena mndru, hena passager wahao hafanya eza wajibu zahahe za humtsongesa yafanye vol. Iyo nde ndrongoo idjo usahidisha ye hazi yende ha haraka. Ni lancer appel yahe wandru wontsi pia wafanyao hazi harumwa ye plateforme yinu. Mana wandru wao pia hena mndru ngena rôle yahahe, kadjuwa ukaya hostehi ze mesures ikao nde razirenga, yo nde wajibu. Mana ngebidi sisi nde rike ma exemplaire vis-à-vis yahe wapashiyao na wadjao warenge wandru. Donc, ngebidi sisi rirespecte hundani, randzi, ngeridje rambiye ola atsu respecte, uka ngebidi ya respecte. Na hena upashiyo, na hena udjo, wandru risaidilane hakuu, ize mesures ikao nde razirenga hundahoni, zistehiwa, iyo nde namna ndzima ridjo shinda rende haraka, rivuke haraka, neze ndrongoo zinu. Marhaba. Oh, Maulida Mmadi, Comores Info, Haiba FM. Mdjounganya mbapvi harumwa le suala la Ali Abdou, ukana yonisiwa, haina mndru upashiyo, ngiladhimu yafanye test PCR randzi. Ipvanu harimwa ze ntsi pia zitso exige ukana ngiladhimu ye mndru ula Komori hwenda iho yafanye test PCR, hau ngapvo ntsi ikao watso, hau pvatolwa liste ya ntsi ikao ndiza exige test PCR. Ewa, pvanu, i test inu wandru watsi confondre. Pvanu tsimweleza nuka hena ntsi ngena souveraineté yahayo. Leo, i daula ya Komori yamba uka hena upashiyo. Na hena, parce que en général, ize ntsi pia, ne makungumanyo ya daula nga demandeo ze test zinu, hena upashiyo, wandru wadjirassurer, uka ye mndru ola katsina le bungu. Mana neka ngeni lo, ngwendo yashupvize wananya wapashi harumwa ye avion, ngwendo yashupvize mapiloti, ngwendo yashupvize ntsi ila wendao. Ndapvo si wandru urenga hadhari, yoka ridjuwa uka e mndru woyi. Raha idja waswili hula sha katsudja ridanganya hata sisi ridjoka hunu aéroport. Ha? E mndru wone kabla yo mwanga wo hawaswili hunu, yapvo sontsi pia rende. Ha. Donc, ritsi yinu ngiyo farudhi ifanyiwa. Ha. Ketsina shehi wala sharifu. Ketsina mkomori au mdjeni. Ha. Imbapvi iyo, neka ngwawe na mapesa, ngawe na 500 000 za hula billet, sha kutsina 30 000 za ufanya test. Enda lale ba ukutsiwa msafara, mda ukana baraka. Ha. Naam. Est-ce que ngapvo notifié, wa ngapvo ntsi, par exemple, kabenge raia mkomori ya présenter PCR ya hunu, wamba uka kwanu i valide, par exemple. Iyo, mimi iyo nandza nionese. Ukandwa tsindji harumwa polémique. Pvanu hena ntsi ngetowa ze recommandations zahao. I compagnie nde géreo. I compagnie kayina bali ya mndru hwenda harumwa entsi ila ikao kadjaruhusiwa yende. Ha. Donc, imbapvi iyo, raha wandru kwadjandjia harumwa ze détails za indrini diplomatique. Pvaha wandru ngwao harumwa esprit ya uka hena ntsi ngedjitamkao ze conditions zahao za udjihafadhwi no uwade unu. Donc, yapvo compagnie, mana pvanu muhimu ndo hele uka sisi Komori ribuwa, sha si karitsina compagnie. Raha kapvatsi compagnie nationale, ridjo uka ngaridjandzo ri négocier na Farantsa, yende iho. Ethiopia ni ndo udjo ko négocier. Udjo ko ende ndambi ukana, kango udjo hunu, ma passagers waho, ngebidi wake djau, wake djau, wake djau. Ene kahambilwa ukaya, mndru udjo baliya passeport ya shikomori atsi mbaliye hende, eka no mbaliye. Tsudjo mwambia uka, mimi tsina udjo uliza billet, ba, qualité ya passeport inu tsambilwa uka ntsi ulize billet. Wakati wo, ngadjo ndjia harumwa cadre diplomatique, nika ila habari ilio na indeni, wandru wadjieleze, wandru wa démontrer, mana kapvanu kapvatsi ntsi, karidja ndjia harumwa esprit ya embargo, ya problème za ukaya insécurité, au hindri, zinu question za santé, na hena ntsi ngena mbio idjihafadhwi, uwade unu ntsi djo uwangamiza. Donc, Komori ze dispositions rarenga ndizo, ni ukaya ngapvo i test na zindrwadjina, yaani, aviation civile ne santé, wafanyao hazi, ngwadjo i publier officiellement, izi conditions izo, wa réparer ze compagnie, wa sensibiliser harumwa ze conditions izo, ili pvatsidjodja wadjiri problème. Stéphane Madi, journaliste wa Mlendje FM na Radio Dunia Web. Suala langu tsikandza nidjuwe bibi mdzadze yaho wa VIP, ze mesures wazirenga, ikao za uwana no uwade unu, haukaya wakati yo kiri mi bidi ndjiye VIP, tsidungana mwandzani wangu ikao kadjabidi andjiye, tsimsomo honi wakati rindjiya ndrongo hama ndizo, holi dja harumwa wakati hama nda zinu, zihazi zo ngazendao dje. Pvanu, ngamdjo mnika mrongoo, sha mwandzo mwelezo ukaya, harumwa ze mesures, mndru ahenda, hata awaswili pvo mwango djuwa VIP, yapvo katsina mba tarabu. Yapvo ibakisha uka emndru ola mérite andjiye hula, au kadja mérite andjiye. Sha harumwa ze mesures za he santé, emndru wo ngupviro harumwa formule ho ndziani hata adjoko waswili, ba wa wendjia o VIP, yapvo ngapvo hama ngundjia avion. Yapvo ngaritsungo linde avion iro. Donc, sha pvo mtsodjo mrantsi ya tarikhi mumba. Amba ndizo ndedji hamba, effectivement. Yapvo izo nadjo hamba husa hu répondre, parce que sisi là de, c'est la ligne droite. Eka huwaswili harumwa o salon départ ya hondji harumwa avion, pvala ngawe harumwa zone rouge. C'est-à-dire que ina des zones, pvala ngaritsungo ulinda, ridjo ulinda 5 minutes, hau même pas 1 minute, rindjia pvala, rindjia harumwa ze avion. Donc, hama ndizo yahamba, encore une fois, ngam répéter, ndo tsukaya, pvala husa hutimizi ze ndrongo zontsi pia, mana pvo hupviri harumwa contrôle za timizi sita, si je me trompe pas, tsi le namna ngode. Hata haka waswili pvala, donc la waswili pvala, au lieu tsondjia harumwa avion, uhandza utabaruku ndji ho salon, ili unwe mba madji, hau kentsi uangalie mba internet, hau et cetera. Izo djoka ushinda. Ika ubala mndru undjia hula, ça ne change rien parce que ça veut dire que zila contrôle za kaula de mzifanyishihe pia, zisa zihisa. Ila sawa nekaya hundjia harumwa avion. Voilà. La wakati wa ulinda uli hundjia harumwa avion ba. Wane présence yahe pvanu. Ile ukaya, wande wandru ikao ngarifanyao hazi hunu aéroport. Na wandru wanu pia, wanu wandru wa sécurité, wa sûreté, mana ngona wandru wa hazi, sontsi pia rilo hunu, yo ndeze hazi zahatru. Donc, neka mumono pvanu, c'est pour vous témoigner, e souci, ne mahaba yahe na entsi, na hudji, honesa uka hadjiviwa, ba haremeshiha haku financièrement, ngamdjuwao e namna wandru wakaya. Donc, apvaha la muhambapvi, ngudjo yafanye hazi, yahundre mna riali. Donc, namwelewe ka, ze ndrongo zinu, ne kari kariba ya sha sontsi pia rika harumwa tabu, apvaha rizi positive, rizishangiriye, rishinde riwaswili, bi idhnillahi taala. Ok, marahaba mudiru jimla, mfikiri kana masuala mendji ya biridi wa harumwa, wonano wenu wa mudiru jimla wa RDC ni watrangazi. Ngarimbeshelao ni marahaba hakuu tsena, ni watrangazi ikao mdja, harumwa ze lera za ladhimu, mdja msuali, mfikiri ka, ngarombao kane maraya, wadjo yelewa kiasi, uhusu mbulwa wahe frontière namna ya décidéwa, neze mesures zidjoka udja zindje ndziani, ili usahilisha misafara ya hawani yahe niveau international. Ngapvashila marahaba Madame Fati tsena, ikao tsena djara ngaria pvanu, ngarombao ridjeri ha haraka, mweze mezi idjao iyo, wandru wadja bwe totalement, wandru wadja redjei, mweze pia, wandru wakanizo, Wassalam. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.